As I was working with one of my friend, we reach one place named Ogbomosho. Na we saw mad people plenty for road. They dey waka, waka, waka. My friend touch me, say, "Ah, oh boy." I say, "Yes, wetin happen?" He tell am for me, say, "You no see those mad people?" I say, "Ah, why you dey talk am like that?" He say, "Na for Ogbomosho we dey, abi?" I say, "Yes, we dey Ogbomosho na." He say, "Oh, no wonder. People for Ogbomosho, eh? Mad people plenty for there. Wallahi, mad people plenty for Ogbomosho." I tell am, I say, "Let Ogbomosho people catch you. If they catch you, they go deal with you." He say, "They cannot do anything." I no talk. As we dey go, we dey go. I just talk small thing. Then my friend dey laugh. Ka, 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 ka. I say, "Oh boy, be careful o. See this laugh wey you dey laugh. Na so those Ogbomosho were dey do o."